Barita nauli ni Jesus Kristus na pinatomu-tomu ni Nabadia Lukas. Jala adongdo boru-boru panurirang sada na margoar si Hanna boru ni si Panuel sian marga Aser. Nunga na tua-tua na sida na marsinoduk mangan na jolo 7 taon leleng na dung marhamulian. Na mabalu do na sida marumur 84 taon. Dang meret na sida siya joroi say marpuasa jala martangiang manguloy debata aria dohot borngin. Dohot do na sida ro dinasangobasi mamuji debata jala dibaritahod do ibana tu saluhut na makasiholi haluaon ni Jerusalem. Asadung dipasidung na sida sa luhut na'y hobart tu na pinatikon ni Tuhani mulak manasida tu Galilea tu Nazaret tu huta na sida. Iya dakdanaki lamagodang do lamargogo huhut maroha si tutu. Laos didongani siniroha ni debata ibana. Songonima barita nauli ni Tuhan. Horas madihita sa luhut na akadongan na dihaholongi debata. Di bagasan las nerohan Natal dobehita. Ang giyak matutu tok-tok kita di bagasan hasehaton do las neroha na siat Tuhani. Barita nauli sa ngobason tong do petaringot tu halalas neroha alani hatutubu ni Jesus. Jesus mabuan las neroha. Sada turi-turian dinamarhapor siyaw na masayuli siyan si Hana sa halak panurirang boru-boru. Holap 7 taon do marsaripe dungi mabalu. Dung mabalu dakya meret siya bagacoro ni debata. Toros doy bana pasangap debata marhite na marpuasa dohot martangiang arian dohot borngin. Tiki marumur walwari Jesus imatiki pangyasan manang sunat manghihuton adat ni si Musa juppa do si Hana dohot Jesus. Ala tope tiki di bagas joro ni debata ibana. Tiki marumur masihana 84 taon. Las situturo Hana pajupang dohot Jesus si paluay. Jala dibaritahon ibana do taringot tudak danaki tu sude halak nama kasiholi haluaon ni Jerusalem. Akadongan na dihaholongi Tuhan. Takas tutu tonanauli naikon si parsia jaratta siya panurirang hanaon. Ibana sa halak na mabalu. Molo diada Jahudi masay morado ngolu ni na mabalu. Alay danggabe marsak ibana tu debata dohot tu jolma. Si taonon na danggabe dalam marsak di ibana dohot manobos tu debata alay suharna do. Dipajonok do dirina tu debata. Dipasangap ibana debata marhita na marpuasa do martangiang aria do borngin. Madapo pasu-pasu na bolod do ibana tutuh dihatuaon na. Imapajupang dohot debata nagabe cholma ima Jesus si palua ibana. Dakkola ni tahe jala dibaritahon ibana do Jesus si tu jolma bolak. Akadongan na dihaholongi Tuhan. Aha masih baenotta asa pajuppa hita dohot Jesus. Marguro siya panurirang Hanna ikoboy do hita manaripari akka si taonon na bernit di parngoluotak. Sotung madabu hita tuarsak, sotung taparsuada debata ala ni si taonon, alay ikosuharna do, ikopajonohod do diri tu ibana. Dakkola ni tahe, ikod do pasangapod debatai, marhite na mga leod diri dohot tikita tu ibana, marhite na marpuasa dohot martamiang. Onma dalan asa pacuppa hita tu debata. Si baenotta dung pajuppa dohot debata? Halak na pajuppa dohot debata mana makaporsiay debata di saluhut perdalanan ni parngoluon na
tarot jordoi jalaringgas doi patudu holong marhite hata nang pabahenan tudongan na jolma. Jolma na burjumau. Jolma na ulo mga leon akan nabuhi si leonon na tudongan na jolma tarlumobi tunapogos. Onma halalas ni rohai. Boy pajup padohot debata jala mamaritahot debata tudongatta jolma di bagasan parngoluota marhite pabahenan songoni nang pakatayota. Alani akadongan na dihaulongi Tuhan. Tapatalu arsak, tapuji debata, asamian ibana dingolutta, asalas marohata, jalaringgas mahita, mangulahon holong. Muluboy ni anak kadongan, taulahom ma sadatadda holong tudongata di bagasan sadarion. Asalas rohana, asalas rohata, asalas rohani Tuhan dihita. Amin.